Мин 1925 сыллаахха Баҕадьа бу Горнай кытыы нэһилиэгэр Баҕадьа эбэ кытыытыгар төрөөбүтүм. Түөрт бииргэ төрөөбүттэрдээхпин. Онтон биирим өлбүтэ туораабыта арба. Ону ахсааҥҥа ийэ. Ол баҕадьа кытыытыгар мин оҕо сылдьаммын уон уонча сылла сыл онно баҕадьа кытыытыгар уончалаахпар диэри олорбутум. Онтон кэлин чэ сопхуос бөдөҥсүйбүтүн холкуос бөдөҥсүйэн сопхуос буолуутугар 48 сыллаахха Күөрэлээххэ көһөн кэлбитим. Онно кэлэммин чэ ол оҕолонон иҥиннээн дьиҥинэн мин сопхуоска холкуоска 41 сыллаахтан 16 ааспыттан үлэлээбитим. Ол хаҕана били 70 сүөһүгэ уу баһааччы этим. Ол баҕадьам кытыытыт күөлүттэн угуһунан уу баһар этим. Буочукаҕа. Угуһунан уу тиэйэн аҕалар. Барытын бэйэм. Оннук ол үлэлээ сылдьаммын 48 сыллаахха ол Күөлэлээххэ дьэ көһөн кэлбитим. Онно кэлэн доярканы үлэлээбитим. Биэһэн биэһэн сыллаахха. Онно буоллаҕына 25 саастаах этим. Онтон дьэ оҕолонон киирэн барбытым. Биэһэн сыллаахтан ыла саҕалаан оҕолон да оҕолон буолбутум сыл аайы. Ол быыһыгар дояркалаа да дояркалаа. Аны былыргыга эйиин олордубаттар, онно биир ый буолла да үлэҕин туттаран иһэллэр. Оҕоломмутун кэннэ. Оннук үлэлээн суһуллан-соһуллан 10 оҕону төрөппүтүм. Ото 15 этэ онтон өлбүттэрэ өссө. Онон хаһан даҕаны ол туохтаабатаҕым. Бу оҕо айдааныгар эрэ олорбут эмээххин мин. Оҕо туһугар. Ону биһиэхэ ол өссө элбэх оҕонуттан иитэргэ, көрөргө да ыарахан этэ. Бары кып-кыра оҕолор, сыры-сыллатаах оҕолор. Уонна иитэргэ эмиэ ыарахан. Таҥастара-хаптара ол саҕана олох куһаҕан этэ. Тиийиммэт. Онуттан күһүн отонноон онон таҥас-сап булар этибит, оҕолорбун бүтүннүү, кыанар өттүлэрин бүтүннүү кыайар өттүн көтөҕөн, ойуурга таххан отоннуур, отонноон, онон аһатан таҥыннарар, таҥастарын булар былаан ол барыта таҥа айдааныгар. Астарын буоллаҕына оттоо быыка оттоо хамнаспыт кэллин даҕаны ыйга биир куул бурдук ый аайы. Онтон ыйга биирдии дьааһык арыыны барытын сиэн иһэр этибит. Ол аҕаны килиэппитин да өссө ити оһоххо бэйэбит буһарынар этибит. Онон үлэ бөҕөнү көрбүт эмээххини эбиппин аны санаатахпына. Онтон ото ол 48 сыллаахха үлэлээбит оҥорбуттар миигин. Били баҕайаҕа холкуоска үлэлии сылдьыбыппын олох киллэрбэтэхтэр этэ. Килэрбэтэхтэр этэ. Бу кырдьан бараммын трудовойбун дьэ көрөбүн. Урукку өттүн олох көрбөтөх эбиппин. Аркыыппан ыйдьыбытым. Ону ол уһуруйан биэттэр ханнык гыммыттар билбэппин. Оттон уоҕунан бараммын ол олороммут дьэ ман бачча эрэ дьиэҕэ олорор этибит биһиги. Ол уон оҕо бүтүннүү оҕо айаҕар тиийэ утуйар этибит. Ол гынаммыт дьэ ити быраатым дьэ мин Дьөгүөр Дьөгүөрэбис миигин кытта олорор. Хайдах бата сылдьыбыппыт буолла. Онтон ото ол наһаа эрэйдээҕин иһин били бырааппынаан бэйэбит сүбэлэспиппит. Быраатым онно ханнык эрэ атын лесхозка да ханна эрэ үлэлээ сылдьыбыта. Ону дьэ кини били Биир уолум улахан уолум буоллаҕына 16 сааһыттан оскуолаттан ахсыһынан уурата эбистибит биһиги. Аҕабыт буола ыалдьа сытар. Мин киһим суох. Бэйэм кыайан хайдах да олорор кыаҕым суох. Ол үлэһит оҥордубут кинини. Кинини ол от диэттэрэ сатаан, мас диэттэрэ сатаан. Ону уолуҥ тоҥоро эбээт диэннэр, били оҕо буоллаҕа дии. Ону эмиэ инньэ диэннэр кыайбат буоллаҕа дии. Онтон ол таайынан мас кэрдэ бардылар. Сиргэ дьиэ дьиэбитэ алгыахпыт диэн. Ону ол кэрдэн тиэйэн кэлбитэ быраатым эрэйдээх тиэйэн аҕалан кутан. кээспитэ. Аны били 16-лаах уолум били маспын дэлби суоран-суоран кэстэ. Истиэнэ уонна иһэттин. Таһын эриэннээн. Оҕунаммыт дьиэбитин салҕанныбыт эбэйэбит. Дьэ мин оҕонньоттору, оҕонньоттору бараммын көрдөһөммүн дьиэбин салгаттара кээстим. Хаас бүтэрэн кээстибит. Күһүн буоллаҕына ол дьиэбитигэр таххан хааллыбыт. Алҕааһыннан наһаа үөрдүбүт, наһаа үчүгэй этэ. Ону дьоннор кэлэн мэккиһилэр, туттарарыҥ тоҕо түргэнэй дииллэр. Оттон хайыахпытый биһи дьиэбитигэр баппакка олорор дьоннор. Дооло хаччыбытын харыстаабатахпыт. Инньэ гынан мин син бэйэм уон оҕобун бэйэм дьаһайан, сорохторун үөрэттэрэрин үөрэттэрэн, инньэ гынаммын ити ыал кынаттаан сорохторун сөйөхтөрүгэр туруортаама манна көһөн кэлбитим. Манна кэлбитим Хас сыллаахха сүүрбэ сыл буолан эрэ манна кэлэн кэлтим. Манна кэлэн райпоҕа үлэлээбитим. Дьэ тоҕуһуом ээ 90 сыллаахха диэри үлэлээбитим. Үлэлии сылдьаммын ото бу дьэ уонча сыл буолла сынньаммытым. Оҕолорум бары да хастылар. Оҕолорум манна кэлэн дэлби ыал буолан иҥин гынан. Бээлэрэ Үксүлэрэ ыаллар. Ол кинилэр били ордуохтарыттан эрдэ үлэлээбит буоланнар үлэһит баҕайылар этэ. Бары дьиэлэрин бэйэлэрэ туттан, бары бэйэлэрэ үлэлээн-хамсаан олороллор. Билигин манна бары дьиэлээхтэр-уоттаахтар. Манна алта оҕо баар. Саһымаҥ оҕолор. Аҕаҕыт кэргэнин төһөнү туох үлэһит этэй? Оо, хордоо тоот мас тиэйээччи буоллаҕа, холкуос киһитэ буоллаҕа. Ол эдэриттэн ыарыһах оҕолоро саамай киһи хара буолалларын саҕана, үөрэтэрим эҥин саҕана ити ыһытынан кээспитэ. Ону ити бэйэм дьаһайаммын үөрэттэрэн хайаан, олох маҕаһыыҥҥа барбакка инньэ. Биир учуутал уоллаахпын, биир ити артыыс кыыстаахпын, биир биэлсэр кыыстаахпын. Уонна манна олорооччулар өттө эмиэ бэйэлэрин ээ тарбахтарыгар талааннаах дьоннор. Сорохтор иистэнэллэр, бу оҕо иистэнэр этэ ити кыыһым. Уонна уолаттар бары уһаналлар. Уон оҕоттон хас сиэн буола баар буолла? Билигин Хас сиэннээххит? 32 сиэннээхпин. Хос хос сиэним алталар. Ол умна эстим эбиллэ тураллара. Оҕо элбэх. Бу уолаттарым бары уустар ээ. Улахан улахан уол эмиэ барытын бары бэйэтэ оҥосто оҥостунан хайаан ээ хомуһу эҥини оҥорор бэйэтэ онно олоҕун оҥост Оттон хаччы булунаатыыр. Бу буолла иккис уолум бу оҥоһуга Петров Семен Васильевич диэн кини оҥоһуктара онну ол Специально дьарыктанар дуу эбэтэр просто бэйэтигэр курдуктук? Оттон үлэлиир дьарыктанар. Устануохтаахтар ини. Сорохтор оттон эмиэ оҥороллор аҕай. Бу остуол эҥин ол Петров Юрий диэн уол оҥоһуга. Сороҕун ити атыылаа эспитэ. Атыыга барбыт элбэх. Ону уһанар тэрилтэлээхтэр да? Һуох бэйэтэ бэйэлэрэ бэйэлэригэр чааһынай. Хаччы булуна сатыыллар. Ото биир уолум ити учууталлыы сылдьар, физкультура учуутала. Онтугам бэйэтин эмиэ кыанар киһи, сүүрэр-көтөр. Оскуолаҕа үлэлиир. Биир байаныы сиҥин уоллаам ол эмиэ дьэ бэйэтэ чэ сылдьаахтыыр дии. Талааннаах оҕолордоох эбиккин дии. Онон бэйэҥ хайдах дьаһаныгын бу олорбут олоххун? Эдэр эрдэрдинээҕи кыһалҕа да ааспытын иһин бу билиҥҥи олоххо кэлэн хайдах дии сананаҕыный? Ханнык олордум, ыараханнык олордум диигин дуу, Оһох оҕолорбунан дьоллоох дуу? Олох хомойор санаам суох. Дьоллоохтук үчүгэйдик олорбут эбиппин дии саныыбын. Оҕолорбун барытын үмүрүччү тутан ханна да ыраатыннарбакка тэлгэһэбэр иитэлээбитим. Кыра эрдэхтэринэ ханна дьэ дьаарбаппатаҕым. Или бара үөрэннэхтэринэ дьаарба онно-манна бара үөрэнэн хаалаллар. Ыраатыннартаабатаҕым. Онтугум үчүгэй эбит уонна тылбын истэр баҕайылар этэ, үчүгэй баҕайылар этэ. Дьэ ол тэлгэһэлэрин хаһан уонна били оонньуурда оҕана оонньуур уһуох буолла. Бэйэлэри трактор оҥороллор, бэйэлэри таммаһынан массыына оҥороллор, тракторга сыарҕа оҥороллор уонна дьэ от үргүүргэ от тиэйэн иһэбит диэннэр. Оннук оонньууллар этэ. Биирдэ учууталлара арай ойуур кытыытыгар кэлэн оҕолорбор турарбыт, уолаттарбар. Уолаттарым турар боһургууллар этэ, тыаһыыллар этэ, мин бодуйан көрбөтөҕүм олох. Ону били бэстилиэт оҥостубуттар, бөстүөнүнэн эстэрдүөдэ. Ну, кутуйахтары өлөртүү сылдьаллар. Ону ол учууталлара эмиэ бэккиһээбит этэ бу уолаттар уус буолуһуктар диэн.